nakapagsurat akmet, gaputa kayat kong ay binglay tinagbalin apadas ko. Kat no adapan nakabalin na, kidawag nga ilingad na ko malatan itinagan nga arian. Nasapaak anak ki asawa. Gaputawan pay bukod mi abalay, nakipagnaet kami pay laang nga rod iti balay, dagiti dadakkel ti asawa. Manipod iti, panagriknak kat addaak iti babaen ti katugangak a babae. Jak makadesisyon iti bukbukod ko. Jak makagaraw iti husto. Ngamin, kaslaban bantayan na akanayon, dagiti garaw ko. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Arian, sika ka di tinaglaba ka dagito eh. Di matimbagakan ka, nga aging gaasaan pa'y anaikat ti bula, kat gawgawan pa'y agawgawan, iti kasta nabanglon to intun mamagaan. Sana kastoy! Naangot! Dahito iti pasuod mo iti asawam no sumrag iti opisina. Basit lang aling at umangutan. Anyan tulagan nga iti baga dagiti katrabahuan na. Kastamutan dagiti anak mo. Ha? Ni, saan mat nga iso tinaangot, nanang? Inikak pa iti daw ni dagita. Anya saan anaangot? Dadaol ka diti agong mo, ha, Arian? Nanang, alalal, ikatem dagita abado iti hagar, ta idublik nga ilaba. Ay nanang, kasapulan dagiti agamak dagito eh. Anya nga iti usaran da inton bigat. Ay kat dumawat ka iti pasensya kadakwada ngamin, di mo ammo ti aglaba. Nanang, bakbaketan kan, ngam di mo pa'y laammo ti husto pa naglaba. Day talang arudan ti aramidam, ta saan mat asikat ti agbirbirok, ngam di mo pa'y maaramid iti husto mat nagita trabahom dito'y balay. Ay sus apo aya. Alala, yag mo na kita abado, tamalaba akon, iti kasta mamagaan mat ladagos. Rabin, bakit? Apay di ka pala maturo? Namambanog akon, Edwin. Apay, ato ka di tinaramid mo itinagmalam? Namambanog akon kaninanang mo. Namambanog akon na makisama iti inam, Edwin. Ay, apay, nagrikyar kayo kadimanan kininana? Lumasin tayong aminan, Edwin. Anya, ita ka di pa'y, tawanan day di tata. Amumat ngagmay may sakla ang anak. Asinon tulang ti katuan ni nanang, no pumanaw to'y diti balay. Manipod iti aging gaita. Awanan tinasayat nga inaramid ko iti imatang na. Panagluto, panaglinis, panaglaba. Agraman panagbadbadok, dilawan na. Iso ka kanayon ti husto. Amin nga aramidet kat kamalikan ko na. Makauman at talaga ituin. Ay na bakit? Aging ka ita. Kat saan ka pailaan na iruwang kininana? Manon ataw nagkapkabalay kayo. Dinak ngamin maawatan, Edwin. Sabalit itrato na kan kanya ka manugang na. Imposible mata di mo madlaw dayta. Napanlog ka lang, bakit? Tinasayat, maturog tan. Masapak pa sumrakin ton bigat. No di mo kayat ti agbirok. Siya kun mismo ti agbirok iti pakyanan tayo. Good morning, Lola. Good morning to Apo. Ala, umay kanta mga armusarkan. Nagluto ak iti paborito mga omelette. Wow! Ayos na ayos ka talaga, Lola. Good morning, Lola. Anya nga iti pamigatan tayo? Good morning to Apo Kok. Nagluto ak mat iti tinapaparakan ka. Atoy. The best ka talaga, Lola. Amom dagiti paborito mi ni Ivan. Kat syempre, jak mabalin malipatan dagita Irish apog. Nalalala, mangan kayon. Thank you, Lola. Si Kangay, Lola. Agigiddan tayon amangan.
Abakwa, intun madamdamak to na mga napok. Agidan kami to ka ni mami yo. Okay, da kayo ti makaam mo, Lola. Umuna kami nga rodan amangan. Tani, sumrak kami pa'y ngamin iti pagadalan. Ivan! Ivan! Ah, Ah, Mami? ayan ti motor ti amam, ha? Impabulod mo ka di manan kadagiti barkadam? Kwa Mami, isublidan tumat lang da dyan tun madamdama. Isubli? Isubli nga? Anay ko, Mami. Bagakan ka, saan mo nga ipapabulod iti uray asino? Anay ko. Arian, kita umat amang mangan ti anak mo. Apay nga tam iti sango ti panganan. Anay ko. Di kay makibiyang dito'y nanang. Tapay kumadyak makibiyang. Kat sirsir mo nam ti apo ko kiti sangwanan ti makan. Mami, Lola. Apay nupalpasan pa'y ti anak mo amangan sa tuong tan. Iso at dumakdak ka sukir dagiti apo ko yung takun konsintian yun, nanang. Ustunan, Mami. Lola, ustunan. Mami, husto ni Lola. Intun madamdamayon ton nga ungtan ni Ivan. Ay, makapaawan ganas ti kastoy. May sakamat. Sige, kap may saan na. Anay ko, ang pingay sipat ka dabaga. Anay ko. Si Kantumat, makapadadaal kay Aldaw. Maalalala, husto daytan. Mangad kayo kitin. Siya kunti makaammo iti inayo. Bakit? Di ka kanumat na migat. Ganun nangal daw ko ng inana. At tayo. Nang tediti ka na. Sanak amangan. Arian. Jak mangan, aging gaadi tay pumanaw iti daytoy abalay. Anya. Jakon kayat iti daytoy abalay. Namin anok ka din nga imbagakan ka dayta ha. Jakon kayat ti agbalin apas pasurot iti nam. Uray ka dagiti anak mo. Saan da ko na dengdenggan gapukan ko ana. Siyak aka na yun ti agbidbidot. Siyak aka na yun ti ada pagkurkurangan na. Dagiti lang pagbidbidot at ti makitkita na. Iso di ka na yun nga gusto. Makauman na talaga. Makauman, Edwin. Arian, saan na puno dayta? Jakon kayat iti daytoy abalay. Katapay nga agbukaw ka kay. Napambanog ako na makisamsama, makikadkadwa, kin makikabbalay iti inam. Arian. Ita, pagpili ka. Siyak, wano ti inam. Anya. Oh, Lola, anya ter aramidan nyo iti ruangan ti silid da daddy. Ay, kwapok. Itulod ko kumatoy gatas para ka ni mamim. Siya kung ti uminom iti dayta, Lola. Saan matlang akayat ni mami ti gatas? Ha? Mudto dayta, Lola. Nagimas, Lola. Ha? Lola, sikamat lang ti mangugas iti daytoy. Adapay ngamin aramidag ita. Adudag iti assignment ko, Lola. Ay, uwan apok. Awan parikot iti dayta. Sige, palpasin mo dagiti assignment mo, apok. Sige, Lola. Asino nga tatipilian ni Edwin kada kami adwa? Papanawon na ka din dito'y balay? Uno, amagan mo't no isuda di pumanaw. Nanang? Edwin, anak. Kasla nakatadayo din na kay turungan ti matang iyo. Saan mo't barok? Kat, kinan ka di matlang ni Arian tinted mo amakan ni Dirabi? Wen, nanang? Nasayat matngarod no kasta. Ay, wen. Atoy, nanang. Kwarta?
Apay na ito yung kwarta, anak ko. Sus, ang mga naman no, pamasahig na ito yun na pumanaw. Nanang, pang-grocery yun dayta. Ay, pang-grocery ko na, anak ko. Wen, o sige tamapana kon. Malahad daw ako niti trabaho ko. Ay, anak ko. Agad-andad ka, Ay, gayam. Alam na ito, Lining tasa ba? Imbagla merienda no mabisin ka. Ha? Sige. Lagyan mo na, Nana. Ni. Nana, abay. Kwa, biniglak namin ti Magder iso kasla maulawak. Ha? Sige, mapankakit din. Ang mga numala daw kay di trabaho. Okay kayo kadilang? Uwan, anak ko. Nanang! Na-stroke tinayo, sir. Dok? Obserbaran tayo malang, di ka sasad na. Ikararag tayo, asapay ko man saan na maparalyze. Diyos ko. At ka dito inuman na maintenance na. At ka din inuman ni Nanang, Arian. Ay, kwa, dyan mo. Kasla awan ba, doktor? Apa hindi mo amo? Kat si kamat di ka na yung nakatuwa ni Nanang ijabalay. Ay, kwa, Yabot ka. awan ba't ngamin na talaga ti amo kiti day tayo duhin? Tabagbagim lang ngamin tamang apampanunutan. Manating pupukod ka, Arian. Iduhin. Sige, Mr. Mrs. Panawan kayo ba dito eh? Nagduwa kayo laang ang mabatbati di balay. Rumpang na laang nga kuma. Nga among no anya dagiti mapaspasama kay jay. No saan ka kumapuro reklamo? Among kumano anya dagiti sa gubani ni Nanang. Imbes ngamin nga awatan dagiti pagbibitutam. Saan mat? Tatagidaksem dagiti panursuro ni Nanang ken ka. Awan mo't makita katakis nga aramitan ni Nanang ken ka. Nasaya at mat ni Nanang ken ka. Yung tiyak mo. No apay akagura mo launay tinak. Arian. Nanang, sapay ko matapapakawan. Gusto ni Edwin. Nagbalinag ka man naging bubukod. Manipod ini. Kanayo na nga umasasta siyak ti biktima. Agasla siyak ti may kuskuspil. Ti bagiklang ti pampanunutag. Ti bagiklang ti makitkitak. Ngam no maamirisig dagiti panawan na panagkadkanwata. Awan mat ti madingay bagbagam kanyak. Wen, kanayon nagkadilawan. Gaputa kayat mo ang masursurok. No kasano nga aramidan iti husto dagiti pambanag. Ngam, nagbalinag abulsek iti daytapang gabiwa. Ngamin, inmula kon iti panunot ko. Nga kontrabida kay iti biyang ko. Sorry, Nanang. Pagawanan na ko man. Itakla nga namiris na ito yamanag. Agreeng kayo, Nanang. Iti kasta. Makabawi agbat ka na kayo. Pagawanan na ko man, Nanang. Sapay ko man. Tasaan pa yan nalanaw ti amin. Pagawanan na, Nanang. Hoy, Ivan! Ivan! Agreeing ka! Uy, bumangon ka ditan kunakkat. Abi ka di mana? Turog ka turog dito yung ward ni Lola. Kita mo?
Makutkutunan dagiti makmakan. Apay nga di mo inyornos. Ha? Anya ka matan. Sige urayam nga agriing ni Lula taong tan na ka. Mapuyat ang araw di dirabi eh. Wen, napuyat ka. Kaka-ML. Istorbo ka mana. Wanan, urno sa kando kito eh. Ha? Ni Lola, nakariingan. Ha? Lola? Arian. Ariyan ko no. Ni Mami. Ni Mami tiyaw awagan na. Ayabam ni Mami Ivan. Kartangam. Nanang, ato tiyagas yun. Sige, iig mo. Ato'y nanang. Agyaman Arian. Awan na nyaman na nanang. Ay, kapit kayo kanyak. Tabangunan kayo. Itikas na. Mapreskwan delikod yun. Arian. Nanang. Agyamanak. Iti panagaywan mo kanyak. Anak ko. Nanang. Awan dagita. Kadagiti inaramid yo. Para kanyak. Para kadagiti apo ko yo. Nanang. Pakawanan da kumaiti amin anak kurangak. Ikarik. Aywanan kayo na imbag. Iti kasta. Makabawi akmat kada kayo. Kaya't kumatlang tiagyaman kada kayo. Ngamin, da kayo tinagbalin nga inak. Manipod nagnaad kami dito'y. Da kayo tinangigal kahit kanyak. Arian, pagawanan da. Nojak man laang na-appreciate iti daita. Itak laang nga maamiris amin dagitang aramidan niyo. Para kanyak, kan para iti pamilya. Agyaman akunay, nanang. Panagriknak kat naladawan ti amin, idi na amiris ko, dagiti inararamid ti katugangak. Saan lang nga para kanyak, no di ket iti pamilyak. Iti asawa, ket nagiti anak ko. Nagbalinak abulsek kadagiti kinasayaat ti katugangak. Ti bagiklaeng ti pinanpanunot ko. Nagbalinak ama nagim bubukod. Ti nagidakes ko ti panangisuro ni nanang kanyak. Ngem pagyamanak iti Diyos, gapu ta inikkanak pa iti gundaway, tapno makabawi ak kaninanang. Numaminsan nakasentro ngamin ti atensyon tayo iti bukod tayo abagi. Isu nga di tayo makita tinasayaat nga araramidan kada tayo ti pada tayo a tao. Amok nga ado dagiti mangbabalaw kanyak, ngem awatek dagita, taamok a nagbitutak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay ko ma, ta nakaibatiak iti adal, kadagiti padak adumdumngeg. To'y pagayam mo, Arian. Ken ka pagayam, Arian. Agsasabali, wenno naduma-duma ti wagas a panangipakita, ken panangiparikna tayo iti ayat, kadagiti ipatpateg tayo iti biag. Lukatan tayo nga rod ti puso kan panunot a mangawat kadagita abanbanag. Iti kasta awan ti mapasaktan ken awan to ti pagbabawyan iti maudi nga aldaw. Di tay nga rod tagidaksen ti panangdellaw wenno panangisuro da kada tayo. Ngamin para matlang dayta iti pagsayaatan tayo. Alakas tan pagayam Arian ket pagyamanak unay diin ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas.
Idi da kami pa iti ubing mahilig akmet nga agdengeg ti drama iti radyo. Iso amaragsakan ak unay ngamin manggegan itan dagitoy a drama ditoy YouTube. Naawis akmet a nagsurat tapno inak ibinglay ti nagbalin a padas ko. Padas apatsek apakaadawan iti adal ken mangtedliwliwa kadagiti padak a dumdumngeg. Kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan a Grace. Iti 2008 pimmusay iti asawak gapu iti sakit a kimpet kenkuana. Gapu iti dayta agmaymaysaak nga rod anang isakad iti panagbiagmi nga agiina. Inbatik dagiti anak ko iti puder dagiti dadakkel ko ket nagabrudak. Iti lasod ti 10 a tawen a kaaddak iti ballasiw taaw awan met ti nagbalin a parikot kadakwada. Ti ammok ket dimmakkel dagiti anak ko a narespeto ken nadisiplina gapu ta dimmakkel daket nga rod iti puder dagiti dadakkel ko. Isu na laeng danas daawak ngamin no kaano nga addan idadda ken nakapagturpos da payan iti panagadalda isu metten ti panagbaliw ti ugali da. Ket tapno nalawag ti amin rugyak nga roden ti agsalaysay. Friend, gusto pa'y lang dayta. Kitaan mo, break time tayon. Sige lang, friend. Umunakan nga ag-break. Palpasok pa ito'y aramida. Ay na, umay kakit din friend. Inta pa'y agmerienda. Ituloy munton inton madamdama dayta. Sige lang, kunakmet. Madamdama akton nga agmerienda, friend. Adabalon ko a fried banana, friend. Ang mga no agbabawi ka. Ah? Kasla narigat nga agpayso a paayan ti awis mo, ah. Oh, makitam? Amok ngamin ket a paboritom tinaiprito asaba. Launay, friend. Mala, umay ka nga rodan tag merienda ta pay, friend. Una yun ti kasta alangam, friend. Kasla awan pa'y turog mo, ah. Madlaw, anapuyatan ka. Wan nga rod, friend. Nagdiretso ak ngaminan dito, kalpasan ti may sa part-time ko. Ay sus, agi na nakakamot, friend. Di mo unay abuswan ti bagim. Friend, Panunudam kumamat ti salon at mo, friend. Nang runa kat, amumatan. Medyo addan edad tayo. Narigat ti agsakit, friend. Amumat, adda tayo dito'y adayo. Amang ano, nakarakaron amarigatan ti pamilyam no bilang laang. wan nga rod, friend. Speaking of pamilya, masapul at talaga ti doble kayod para kadakwada. Maawatan ka, friend. Di mo kumamot baybay ti bagim. Day talaang ti kakaiso na apuunan tayo dito'y, friend. No agsakit ka, sigurado ang mapukaw amin ang nagrigrigatam. Amok dayta, friend. Kan husto ka iti dayta. Aywan, ayantay ko nam akar ni abinalon mo. Jaran! At tayo, Carninas! Ay na, friend, kalukwan ka talaga. Kunak man lanupod no akar ni ti binalon mo. Karninas matgayam. Mala, manganta nga rodan. Idikas na, makasublita adagos iti trabaho ta. Sayang ti oras. Hello, Mami! Hello, anak. Kumusta kayon? Kumusta da lolo kon lolam? Ni ading mo ngay? Okay kami lang dito, Mami. Awan rumbaga pagtanaga. Ayun gayam, masapul ko ti kwarta. Masapul kami nagumatang at iti baro sapatos ko. Takasaliak kami iti liga ti basketball. Ken solicitin da ka kano dagiti katim ko. Soli? Anya solicit? Kasano day ta, anak? Ket solicit Dumawat kami iti kwarta nga igatang mi iti uniform. Ammo nga min dagiti babarkada ka nabayag kayo dito abroad. Iso namnamaan damang ted kayo. Ha? Ay, kwa, Jiro, anak. Kastoy. Ay, kinapudno na. Awan kwarta kita. Ang aguray ka.
Di mo't kait-itad ko laang kan ka. Kinunam a birthday ti barkadam, kat gumatang ka iti regalo. Iso anang tada. Basit lang mo ti daw dawatak, mami. Sa paimbaga ako namang tag kayo. Ala na, mangipawit kay kid din. Ang Amok akabaalan nyo nga idiskitaran ti daw dawatak. Jiro. Kaya't tsuaya may babayin ti anak yo. Sige konsinsayo daytan, mami. Sige anak. Kastoy ha. Mga ramid ni mami iti pamuspusan, Juan. Okay nga rot. Namnamag dayta, mami Diyak kaya ti may babayin ka dagiti babarkada. Sige, tadapay practice mo iti basketball. Sige, bye. Sige anak. Agan-anad kayo di tawan. Anda ka gayam dito'y, friend. Wen, friend. Apay ka di? Friend. Adda ka di ibagam, friend? Kababain ko ma. Amangan no adda pa'y kwartam dita, amabalin ko abuludan, friend. Masapol ngamin ama kapaw itak ita ijay Pinas. Adamot, friend. Mano kumaya ti masapol mo? No mano ti addakan ka, di isupay lang ti buludak, friend. Adtoy, friend. $2,000 dayta. Ay nahagyam anak, friend. Di ka madanagan, isublik mat lang adagos apaman ang makasweldo tayo. Wen ka di, friend. Awan parikot iti dayta kanyak. Isublim tulat tayo tun makawadwad ka. Amumatan, kasapulak mo ti agpawit iti Pilipinas. Maawatak, friend. Katagyang manakmanan. Hello, anak. Kumusta? Naawat mo ka din timpawit ko. Well, mami, naitad ko pa yun Sino dayta? Ni ka di mami? Well, Mami? Hello, Mira, anak. Kumusta kan? Okay lang, mami. Ayun gayam, inikamot ni Jiro iti kwarta para iti basketball team na. Wan, anak. Nang tadak. Siyempre, jakmat kayat ang maibaba ti kapsat mo kadag iti barkada na. Wan gayam, mami. Adda ka barbaro arwar a cellphone na. iPhone 15. Siyak langan ti awan kasdi kada kami ngagbabarkada. Igatangan na kumamit a mami. Ha? Ay sus, no agpagatang ka, kasla na lakalaang. Apay, sagmaman no ayati kasta a cellphone, anak ko. Mga 80,000. Anya, 80,000. Ay, aguray ka, anak. Sweldok daytan iti dua a bulan. Aguray ka man. Di mat ka ipaw-pawit kumatlaang kan ka. Kinunam agumatang ka iti baro abag mo. Iso ang nagpawit na. Pinautangak ngamin ti may sa abarkadak, mami. Masapol na kanu ngamin ti kwarta. Aguray ka. Apay anagado ti saludsod mo. Agyaman kayo ket ti ta saan da kayo asid sidiran. well nga rod. Imbag pa'y dagiti babarkada ka. Nag-abroad dagiti naganak da. Nakaawid dan dito Pilipinas. Nunda kayo ngay. Aging gayta, at da kay pala dito abroad. Awan sa amutin balak yung agawid. Ha? Ay, kasanoak ngay nga rod ang makaawit ita, kat tila pagpagatang yung agkapsat. Kada umawag kayo, Mami, adda kastoy, adda kasjay, adaw dawaten nyo. Anya ngay nga rod taramidak. Sapay kumaata maawatan dak anak ko. Marigrigatan akmat ditoy. Kat ano sa nyo Nagkunang amin ayang agabrod kayo. Dahito tinarigat na. Pumanaw-panaw kayo. Ita, da kami pa'y nga agkapsat ti dakas. Anak, awaten nyo kumamat ti sitwasyon ko. Narigat ti biyag dita Pilipinas. Kan maysa, awan ti trabaho amastrakan dita. Nang runa ita taadan edad ko. Ar-aramidak mat amin daytoy para kada kayo. Itikas na, maitid ko dagiti kasampulan nyo. Matlagayam. O di pa nagnakan yung araw nakabailan yung itad amin na masapsapol mi. Kinayat yung mo tinag-abroad sana ya. Linapdan da kayo, ipapilit yung mat. O di naalam, ti kayat mo ita. No agong ungat ka, ket isidir mo amin nga inintid mo kada kami. Pues, kukamla ang amin akwartang. Sir, kaya't dak ka no ang makasalita.
Grace, agtugaw ka. Agyaman akse. The bad news ko kan ka. Ha? Bad news ko nam, sir. Grace. Anya ti kayat yung asawan, sir. Kinasarita nak ti Big Boss. Kaya tada nagiti empleyado iti factory asaan na mairin nyo ti kontrata na. Kaya nas kayo nga gawin din iti Pilipinas. Makapaladingit man, hanggang may saka kadakwada. Anya? Sir, kasanon ti pamilya. Sapay siyang laang tinamnamaan da iti Pinas. Pasensya kan, hanggang sursurutag lang ti bilin ti kumpanya. Anya nga iti planong ita, friend. Ay, kinapod no na, friend. Jak amo no kasano a plano ti aramida kita. No apay mo't ngamin akaraman tapay kadagiti saanan a mairin nyo ti kontrata na. Wen nga rod. Ay, no agawid aki sa Pilipinas, sigurado ang mabakante aki jay. Ngamin, awan mo't mastrakan a trabaho jay. Kan may sa nababalaang ti sweldo. Jak mo't kaya't agbalin a pabigat ijay balay. Kasita, ada sakit ni tatang. Awan man lang maipawit ko. Nututuusan. Mas problemado ka pa'y gayam ngam iti siyak. Api-api na buludan nakpay lang iti kwartam. Grace, agayem ta. Kat mariknak a marigrigatan ka. Iswapi na buludan ka. Kan may sa jakmat amo akas to di mapasamak. Agyaman ang friend, ha? Awan anyaman na ako nakmanan, friend. Di mon panunutan day jay. Oh, hello, anak. Mami, agawid ka kumadagos. At dadag ka sa napasama ka ni Mira. Anya, apay. Anya tinapasama kinimira. Basta agawid ka adagos. Isend ko ti address at papanan nyo dito La Union. Inton makaawid kayo dito Pilipinas. Sige, anak. Inton bigat matlaang. Agpakada ak iti boss ko. Iti kasta, makaawid ak adagos. Sir, good morning, sir. Grace, di ba't pang rabi ti duty mita? Apay nga da ka dito eh. Ay, ko, sir, ang mga numabalinak ang makisarita kada kayo. Masapol ngamin nga agawid ak adagos iti Pilipinas. Emergency, sir. Anya? Ang mga numabalin ko nga usaran ti bakasyon ko, sir. Sige, total, saan ka mo na mairin nyo? Palubusan ka na mangusar iti bakasyon mo. Agyaman ako, nay, sir. Thank you, talaga. Ada akon iti insent ni Jiro nga address. Apay nga taa dito iti imbagana ang pamanak. Kasla nakaul-uli magman. Nakalukat matigit. Jiro, anak! Jiro! Mira! Mira, anak! Ada kayo kadidita! Jiro! Welcome home, Mami! Welcome home, Mommy! Ang yaman na kanak ko. Agoray ka. Anya nga minayat tinapasama kinimira. Apay ako nam nga de emergency anapasamak iti kapsat mo, Jiro. Dalulukan lolayo. Sa dino ti ayanda. Kan akin balay iti daytoy. Da kayo, Mami. Anya, kasano kuma nagbalin ako kwak dayto abalay. Kinapod no na, Mami. Amin ngayon pawpawit yung akwarta. Inurnong mi. Kaya may sa anak asimali ti basketball. Saan mat apod no akayat ko ti bag, Mami? Kan sa anak pa utang iti barikada? Jak pagan ano ti baro a cellphone. Mami, saan mo't apod no ang pagpagata nga kada kayo iti sapatos? Kinapod no na. Siyak tigim matang iti sapatos para kada kayo. Sorry, Mami. Noda kami tinangaramin iti pamuspusan. Tapno maitaras ti panagawid nyo.
Di mi ngamin kahit nga grigrigat kayo. Iso kaya't mi nga gawid kayon. Kan maysa, bumakbakit kayon, mami. Kitaan nyo, adun ti puraw abuok yo. Iso ati kayat mi, kat dito'y kayo laangan Pilipinas. Itikas na, agditin na tayon. No ti pampanunutan nyo, kahit ti pagbiag tayo, di ka madanagan. Da kami ti trabaho. At da natalgad at trabaho. May sakita na manager ti bangko. May saak matitan a CEO iti kumpanya pagtrabaho ak, mami. Iso nga awanan ti rumbang apagdanagan nyo. Kabailan min ti agtrabaho para iti pagbiag tayo. Ken may sa itilas o ti panagbiagyo, amumi ada kami lang ti pinampanunot nyo. Nagiti pagragsakan mi lang ti kanayan nyo nga ununaan. Ita, da kami met. Da kami ti mga iwan kada kayo. Da kami ti mangtad kada giti masapsapol nyo. So papakan mi met, ti panagayat nga intadyo kada kami, mami. Ipatpatagda kayo unay, mami. I love you, mami. Kailo da ka na yan. Kailiw kayo matuna yan, anak ko. Ay na, agyaman ako unay kada kayo, anak ko. Ipatpatag kayo unay-unay. Thank you mut kada kayo, mami. Thank you iti amin na sakripisyo nyo. Ipatpatag da ka mat, mami. Sa nga pulo laang titawan ti anak ko idi natay ti asawak. Manipod idi agmay sa akon anang isakad iti panagbiag mi. Gapu iti rigat ti biag ken awan nagadalak, awan nga rod natalged a trabaho amas trakak. Napilitan ak nga rod nga inmadayo tapno mapan makitegged kas may sa akatulong iti syudad. Ket inbatik ti anak ko iti maysa kadagiti kaarubak. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Napatumarkon ni Sir Rodrigo iti agas na, Ma'am Beatrice. Agyaman ako na ikan kalma. Malaksid iti trabaho mo iti grocery. Dakal pa iti maitultulong mo dito'y balay. Kastamatan ti panangasikasom ken ni Rodrigo. Awan anyaman na, ma'am. Subsubadak lang ti kinasaya at yu kanya. Makunak anag-asat kami nga agasawa. Gaputakas ken ka tinatumpungan mi. Saan kami man anaadaan iti anak. Naadaan kami mat iti baro akameng ti pamilya. Ket sikat ay ta, Alma. Ayun gayam. At the good news nga ipadamag ko kan ka. Good news ko na, ma'am. Wan, napagnumuan mi kin ni Rodrigo. Nga ipaalami maten ti anak mo. Da kami ti mang paadal kan kwa na iti kolehyo. Agpaiso ka di daitang, ma'am. Wan kunakmat. Iti kasta, agkadwa kayo matlaang. Total, nalawa mo to'y balay. Ay na, agyaman ako nay, ma'am. Nabayagan akayat ko amakaden namanen ti anak ko. Sungag sagana ka, tainton bigat matlaang. Agawid ka ijay probinsyayo. Katiti pa nagsublim, ikuyog munto matan ti anak mo. Beatrice, inala ka di matla amin ni Alma, nagitin sa ganang mayawid na pasalubong para iti anak na. Intat ko amin, ngam imbati na mat dagiti datuma. Gapo siguro, tao may matlaang dito iti anak na. Nagaget, kan nasingpet. Mapagtalkan pa ni Alma. Husto ka, Rodrigo. Iso nga rod asa anak amasayangan amang tulong kan kuan. Kastamatan iti anak na. Ay, sabay kuma, tatinawit ti anak na, ti kinasaya at ti inana. Mildred, Ha? Manang Alma? Apay ngagda ka nga iti taoy. Anak ti kayat ko asawang. Apay adi mo imbagbaga sumangput ka ita. siyempre, kayat kayo asorpresaan ng rona ti anak ko. Ha? Kailiw ko na yan ti anak ko. Sa dino nga iti ayan na. Ay, kwa manang.
Di ka kumagong ungot ngam nagtalaw ti anak mo. Anya, kano pa'y, iti anya aga po. Kuang amin manang, kadagito lang manang, nagtangkam ngamin ti ulo na. Puro barkada tis asikason na. Iso nga inong taka. Jakmat ni namnama, asakitin nagayam ti panangungat ko kinkwana. Dayay, nagtalaw matan. Diyos ko, sa dino nga ingata ti ayan ti anak ko. Sa dino ti ayan ni Adrian. Kasta ti ko na ti kaarubak, sir, ma'am. Di na kanuam mo na sa dino tinapnapanan ti anak ko. Ala, huston, di ka nagsangit, Alma. Di ka madalagan, natulungan na ka magsapol iti anak mo. Agpaiso, sir. Wen, nadalatawan na kan ka, saan ka di? Uwan, sir. Oh, ala, mabalin na ka mga takuyugan ni ma'am mo, amapan ka na iti istasyon ti radyo. Tapos panawagan kayo, masapulam ti anak mo. Uwan, sir. Sige, sir. Ibagayo lang no kaano ti papantayo. Ay, sapay lang kumatawan ti ka sa napasama kiti anak mo. Daytang matikar kararag ko iti Diyos, sir. Madamag kumanlaeng. Mapagtalkan ka di matlaeng, tinangibat siyam kan nangital kami iti anak mo. Sir Rodrigo. Magadbot mo na makagapu-agapuanan ti tao anang italkam. Iswapin manaw ti anak mo. Nakasagana ka ka din iti pagnata, Adrian. Ako. Madandanagan ak manong Jigo. Anya? Italang amin nga ramidak ti kastoy. Amumot na baro asaltaak lang iti grupo. Panaglako iti prutas kan balot ti sigod nga raramidak tapno agbyagak. Ket siyak tinang tulong kan ka tapno agbyag kay tinasayan. Inikan ka iti kawas mo. Pinakan ka. Pinagyan ka dito itagos ko. Amok day ta manong Jigo. Diyak to malipatan day ta. Di ka ba tanakan? Nairwama ko ni tikastoy a trabaho. Manong, sa dino ti pagtakawan tayo. Sinaglang dito, Adrian. Nalakala nga mas trak tayo ti dayja palay. Ngamin, nabayagan na pinalpaliw ko dagiti agnana ti jay. Nakapanawagan kamin kadagiti istasyon ti radyo. Sapay ko matamangagan dagiti makamamo ken ni Adrian. Kat maidanan dagan ko na. Iti kasta, agkita kami matlaang iti anak ko. Diyos ko. Di mo ko mabaybayan ti anak ko. Ipalubos mo ka iti panagdan nami manangyagi na. Jak lakit di mapakawan ti bagi, nadada ka sa mapasamag kan kuana. Buisit! Oh, Manong Jigo. Pekas taon na iti pungtot mo. Anya tinapasamak. Piste talaga na dyan, Mario. Ha? Apay ni Mario, Manong. San kiti ka no na makaumahin tong rabi. Agtrangkaso ka no. Kat di nakabalan ti Romar. Ay, tilo ko. Mawatam latan Manong Jigo. Tadamat gayam sa gubanit na. Kanya pa ngay. Jakmat mabali na pilitan. Amang ano sumabit tayo, gapukan ko na. Sino mo ti sana makabungtot? No kaano adimtengan tinururay tayo? Agsakit-kit din. Kasano nga rutitan, Manong? Inton rabin ti pagnatayo. Awan ti agbalaw iti salitaan kan plano. Matuloy ti pagnatayo. Manong Jigo? Di ka nagkadkad. Kasapulan ta ti kwarta. At datan ti balay dagiti agasawa baknang. Nagdakkel ti balay daw Manong. Wan. Nagadutig kakapintas agamit daw. Natural tabak ng dagat karod.
Tumay ka. Sumurot ka kanyak. Punaan tayo iti master's bedroom. Tara, Sam. Kuha. Surutan ako na kwet. Akinayat ka. Amangan na makaraing dagiti bumalay, ha? Ha? Sino kayo? Apay ngagdang kayo ditoy. Pagdatao manong Chico. Punta na. Just kay. In Swiss na pa iti silaw. Agtatakaw kayo niya. Ay, pumanaw kayo ditoy. No saan? Malmaluan kayo babaan da ito igam ko apang or. Manong Mario, ti babae. Anya pa lang ter aramida, Adrian. Pabuksi tamon ti babae. Anya, sana mabalin, Manong Chico. Adrian, sika ka di da ita? Amo na ka, Adrian. Anya pa lang ti kukuam. Duka sa pulan na patayam. Patayamon. Sana mabalin nga damakailasin ka na ta. Delikado no sumamit, ha. Sana mabalin, Manong Chico. Isutinak. Umikat, pumanaw tan dito, eh. Anya! Jak ninamnamang inam ti katalag na Don Rodrigo ken Doña Beatriz. Jak matamo nga ijay gayam ti pagtrab-trabakon na. Iti lang amin cellphone kami ngagsarsarita. Sagpaminsan pa ikit diya. Iso jak pulos na dan iti gundaway amang ibagaken ko na. Iti panang malmaltrato ni Nana Mildred kanyak. Kabayatan ti kadak iti poderda. Naimbag ka pa'y. Tanda pa ilang ti inam. Adrian, ha? Manong Diego? Kanya pa ilang tinaramitan. Sublia mo tinam. Siguradong orurayan na kanday jay. Di mun sayangan da ito yakan ito. Tapno mga baruhanan ka, Adrian. Ay na, Adrian anak ko. Agyaman ak ta nagsubli ka. Amom ka di nagpanawagan ak iti istasyon ti radyo tapno masapulan ka. No, Costa. Amo yun awan ako iti poder ni Nana Mildred. Kinapudno na. Nagawid ak iti lugar tayo. Tapno sukunan ka. Napanak iti balay da Mildred. Kat sigun kan ko na. Pimanaw ka kano. Gaputa sinakit mo kano ti panangungat na kan ka. Sana pudno day tananang. Ha? Ulbod ni Nana Mildred. Anya ti kayat mo asawan. Naulpit ni Nana Mildred kanyak nanang. Inaramid nak nga alila. Anya. Tunggal umawag ka kan kuana. Ket agsarita ta. Nakabantay kanyak. Tapno sana ka makapagpulong kada kayo. Ti awanan bain o Mildred. Isugsugal na pa'y dagiti kwarta nga ipawpawit nyo. Diyos ko. Di man lang naasyan kan ka. Ti ayop a babae. Awanan bain. Sa anak pa yan nakalpas iti high school, ha? Ta pinagsardeng na. Sa anak to pinagtrabaho. Anya. Diyak magustuhan tinaramid na. Di pa nangila ko na kanyak. Impugaw na iti bakla nakautangan na iti dakkalagatad. Ikaw na jay. Paimanawak iti poder na nanang. Pagawanan na ganak ko. Nagbidutak iti panangitalag ko kan kay ti dayjay a Mildred. Ibaga kadasar kan ma'am tinapasamakan ka. Amok amawatan da ka. Patsyak atulungan da ka anak ko. Aw, manang alma. Apay nga da ka manin ditaw eh. Awanan ka iti bain Mildred. Apay nga nagsipat ka manang. Anya ti basol ka. Nagpuskol pa ilang tirupam amang damag iti basol mo. Ha? Nagkita kaming iti anak ko. Ket imbaga na amin ngay nararamid mo kan kwa na. Ha? Manang alma. Kung amin. Denggan na ko ma. Apay anaaramid mo ti kasjay iti anak ko, Mildred. Nagbalinak anasaya at kan kakasgayam ko. Kabailak nga aklunan ti panang paspasakit mo ken ni Adrian. Ti panang pasardeng mo kan kwa na iti panagadal na. Uray permi asakit kanyak dagita. Nyamjak pulos maaklon ti panangilakom kan kwa na iti bakla. Tapno laeng agkakwarto ko. Manang alma. Pakawanan na kuma. Inaramat mo lagayam ti awan kas kan na dagiti kwartang impaw-pawkit ko para iti anak ko. Manang alma. Pakawanan na kuma. Di ka madanagan.
inutal kabayadan dagitay. Basta di na kumay dardaraw. Pangasay. Di ka madanakan. Saan ka ngay daraw? Awan takas nga aramitakan ka. Saan ka abalsan? Tilaangan Diyos ti makaamukan ka. Gapu iti tulong dagiti amok, nakatorpos tiyanak ko iti kolehiyo, kat isumaddan tinangitalkan da Sir Rodrigo kani Ma'am Beatriz iti kumpanyada. Nalaos ti panagyaman ko iti namarswa, gapu ta di na binaybayan ang maisadmak ti anak ko. This is a fork. I use a fork to eat my meal. This is a pan. I fry eggs in a pan. This is a pan. I fry eggs in a pan. This is a jar. I keep sweet strawberry jam inside this glass jar. This is a jar. I keep sweet strawberry jam inside this glass jar. This is a can opener. I use a can opener to open a tin of beans. This is a can opener. I use a can opener to open a tin of beans. This is a dish rack. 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 I use an alarm clock to wake up. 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 This is a drawer. I use a drawer to keep my things organized. This is a drawer. I use a drawer to keep my things organized. This is a curtain. I open the curtain to let in sunlight. This is a curtain. I open the curtain to let in sunlight. This is an oven. Is an oven. This is an oven. This is an oven. Is an oven. This is an oven. This is a bathtub. Bathtub. This is a bathtub. Bathtub. I use a calculator to add numbers. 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 This is a cutting board. Go. This is a cutting board. This is a cutting board. Go. This is a cutting board. This is a raincoat. I wear a raincoat to protect my clothes from the rain. This is a raincoat. I wear a raincoat to protect my clothes from the rain. I use a jar to store food. I use a jar to store food. This is a teddy bear. I hug my teddy bear. This is a teddy bear. I hug my teddy bear. This is a hairdryer.
I use it to dry my hair. This is a hair dryer. I use it to dry my hair. I wear sunglasses when it is sunny. I wear sunglasses when it is sunny. This is a nightstand. It sits right next to my bed. This is a nightstand. It sits right next to my bed. These are pliers. These are pliers. These are pliers. These are pliers. This is a screwdriver. I use a screwdriver to tighten screws. This is a screwdriver. I use a screwdriver to tighten screws. I use headphones to listen to music. I use headphones to listen to music. This is a compass. I use a compass to find the right direction. This is a compass. I use a compass to find the right direction. This is a pacifier. A baby uses a pacifier to calm down. This is a pacifier. A baby uses a pacifier to calm down. This is a dustpan. This is a dustpan. I use a lunchbox to carry food. I use a lunchbox to carry food. This is a shower head. This is a shower head. I use a scrub brush to clean. I use a scrub brush to clean. This is the AA battery we'll be using. Make sure the positive end is facing up when you insert it. This is the AA battery we'll be using. Make sure the positive end is facing up when you insert it. This is a stamp. Wow. This is a stamp. Wow. This is a bucket. This is a bucket. This is a bucket. This is a bucket. These are garden gloves. These are garden gloves. These are garden gloves. These are garden gloves. I use a marker to draw. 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 This is detergent. This is detergent. This is detergent. This is detergent. This is a wrench. I use a wrench to tighten bolts. This is a wrench. I use a wrench to tighten bolts.
This is a drill. I use a drill to make holes. This is a drill. I use a drill to make holes. I use a monitor. I use a monitor to see the screen. I use a monitor. I use a monitor to see the screen. This is a stethoscope. I use a stethoscope to listen to a heartbeat. This is a stethoscope. I use a stethoscope to listen to a heartbeat. I use a mouse to click. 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 I use a chair to sit. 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 I use a thermos to keep my drink warm. I use a thermos to keep my drink warm. I use a vacuum cleaner to clean. I use a deep clean. I use a vacuum cleaner to clean. I use a deep clean. This is a colander. Colander. But this is a colander. This is a colander. Colander. But this is a colander. I use sandpaper to smooth wood. I use sandpaper to smooth wood. This is a cutting board. I use a cutting board to chop vegetables. This is a cutting board. I use a cutting board to chop vegetables. This is a pacifier. This is a pacifier. This is a pacifier. This is a pacifier. This is a whisk. I use a whisk to mix eggs. This is a whisk. I use a whisk to mix eggs. This is dental floss. I use dental floss to clean between my teeth. This is dental floss. I use dental floss to clean between my teeth. I use a helmet to stay safe. I use a helmet to stay safe. I use a map to find my way. I use a map to find my way. This is a whisk. I use a whisk to mix batter. This is a whisk. I use a whisk to mix batter. This is a cotton swab. I use a cotton swab carefully. This is a cotton swab. I use a cotton swab carefully. I use a trowel to dig dirt. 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 This is a watch. This is a watch. This is a watch.
This is a watch. This is a toy car. This is a tar. This is a toy car. This is a toy car. This is a tar. This is a toy car. These are headphones. These are headphones. This is an extension cord. I use an extension cord for power. This is an extension cord. I use an extension cord for power. This is a raincoat. I wear a raincoat when it is wet outside. This is a raincoat. I wear a raincoat when it is wet outside. This helmet isn't just blue and shiny. It keeps you safe on all your adventures. This helmet isn't just blue and shiny. It keeps you safe on all your adventures. This is a shower head. Water comes out of the shower head. This is a shower head. Water comes out of the shower head. This is a watering can. I use a watering can for plants. This is a watering can. I use a watering can for plants. This is an air conditioner. I use an air conditioner to cool the room. This is an air conditioner. I use an air conditioner to cool the room. These are earbuds. These are earbuds. This is a blood pressure monitor. I use it to check my health. This is a blood pressure monitor. I use it to check my health. This is a pacifier. I use a pacifier to soothe a crying baby. This is a pacifier. I use a pacifier to soothe a crying baby. This is a jump rope. I use a jump rope to exercise. This is a jump rope. I use a jump rope to exercise. This is a wok. I use a wok to stir-fry food. Whoa. This is a wok. I use a wok to stir-fry food. Whoa. This is a fork. I use a fork to eat my meal. This is a fork. I use a fork to eat my meal. This is a pan. I fry eggs in a pan. This is a jar. I keep sweet strawberry jam inside this glass jar. This is a can opener. I use a can opener to open a tin of beans. This is a dish rack. This is a dish rack. I use an alarm clock to wake up. I use an alarm clock to wake up. This is a drawer. I use a drawer to keep my things organized. This is a curtain. I open the curtain to let in sunlight. This is an oven. Is an oven. This is an oven. This is a bathtub. Bathtub.
I use a calculator to add numbers. I use a calculator to add numbers. This is a cutting board. Go. This is a cutting board. This is a raincoat. I wear a raincoat to protect my clothes from the rain. I use a jar to store food. This is a teddy bear. I hug my teddy bear. This is a hair dryer. I use it to dry my hair. I wear sunglasses when it is sunny. This is a nightstand. It sits right next to my bed. These are pliers. These are pliers. This is a screwdriver. I use a screwdriver to tighten screws. I use headphones to listen to music. This is a compass. I use a compass to find the right direction. This is a pacifier. A baby uses a pacifier to calm down. This is a dustpan. I use a lunchbox to Kellogg's to carry food. This is a shower head. I use a scrub brush to clean. This is the AA battery we'll be using. Make sure the positive end is facing up when you insert it. This is a stamp. Wow. This is a bucket. This is a bucket. These are garden gloves. These are garden gloves. I use a marker to draw. I use a marker to draw. This is detergent. This is detergent. This is a wrench.